E te iwi, kua tae mai tō tātou tangata hākinakina, Tūmamao Harawira, nā, tēnei whakaahua nei, ōku, o tōku ūpoko, i runga i ngā, i ngā tinana o ngā kaitākaro o te kapa Tamatoa. Nā, e kite ana koe, kei te patopato kupu ahau i tēnei wā, kei te tuku īmēra atu ahau ki taku uniana kaimahi, ki a E Tū, ki te Tuku amuamu ōkawa ki a rātou mō te whakaweti i roto i te wāhi mahi. E tika ana. Kōrua ko Kura Rātapu, kāre kore mahi tahi kōrua ki te waihanga i tēnei whakaahua weriweri nei. O ngā whakaahua katoa kua whakaemihia māu, koia te mea ātaahua, ātaahua ake nei, ātaahua ake nei. E tika tonu e mihi. Kei te whakaweriweri koutou i taku āhua nā te uta o taku upoko ki runga i ngā kākahu o te kapa Tamatoa. Kāo, kāo, he mea whakanui. Nā wai i weriweri kātahi ka weriweri kē atu.